Teine osa on ristiusu saladuse pühitsemine. Esimene jagu, sakramendi põhisus. Punkt 218. Mis on liturgia? Liturgia on Kristuse saladuse, eriti tema baasamüsteeriumi pühitsemine. Jeesuse Kristuse preestriameti toimetamise läbi teeb liturgia märkide kaudu ilmsiks ning teostab inimkonna pühitsemise. See, kes sel viisil Jumalat avalikult austab, on Kristuse müstiline ihu, see tähendab tema pea ja liikmed. Punkt 219. Mis koht on liturgial kirikuelus? Liturgia, kõige kõrgemas tähenduses püha talitus, on tipp, mille poole on suunatud kiriku tegevus ning ühtlase allikas, millest voolab välja tema vägi. Liturgia läbi kirikuga ja kiriku kaudu jätkab Kristus oma lunastustööd. Punkt 220. Milles seisneb sakramendi põhisus? Sakramendi põhisus, sakramentidele tuginemine, seisneb Kristuse lunastuse viljade vahendamises kirikusakramentide eeskätt euharistia kujul, kuni tema tuleb. 1. Korintlaste 11.26. Esimene peatükk. Baasamüsteerium kiriku ajastul. Liturgia. Pühima kolmainsuse toimimine. Punkt 221. Mil viisil on isa, liturgia allikas ja eesmärk? Liturgia läbi jagab isa meile rikkalikult õnnistust lihaks saanud sõnas, kes suri ja tõusis üles meie pärast ning kallab meie südameisse püha vaimu. Samas õnnistab kirik isa ülistamise, kiitmise ja tänamisega ning palub temalt poja ja püha vaimu andi. Punkt 222. Kuidas toimib liturgias Kristus? Kirikuliturgias Kristus avaldab ja toob kohale oma baasamüsteeriumi. Püha vaimu andmisega apostlitele usaldas ta nende ja ametijärglaste kätte meelevalla tuua kohale päästmistöö euharistilise ohvri ja sakramentide kaudu, milles tema ise tegutseb, vahendades oma armu kõikide aegade usklikele kõikjal üle maailma. Punkt 223. Kuidas toimib liturgias püha vaim? Liturgias toimivad püha vaim ja kirik väga tihedalt omavahel koos. Püha vaim valmistab kirikut ette kohtuma issandaga. Ta meenutab ja näitab kokkutulnute usule Kristust. Ta toob Kristuse saladuse tõeliselt nende keskele. Ta ühendab kiriku Kristuse elu ja missiooniga ning paneb osaduse anni kirikus vilja kandma. Baasamüsteerium kirikusakramentides. Punkt 224. Mis on sakramendid? Sakramendid on Kristuse poolt seatud ja kiriku kätte usaldatud tõhusalt toimivad jumaliku armu märgid, mis on meeltega tajutavad. Nende läbi saame osa Jumala elust. Sakramente on 7. Ristimine, kinnitamine, euharistia, püha armulaud, meeleparandus, haigete salvimine, vaimulik seisus ja abielu. Punkt 225. Mis seos on sakramentidel Kristusega?
Kristuse elu saladused on see alus, millest ta annab meile osa sakramentidena oma kiriku vaimulike vahendusel. Mis meie lunastajas nähtav oli, see on nüüd tema sakramentides. Püha Leo Suur. Punkt 226. Mis side on sakramentidel kirikuga? Kristus usaldas sakramendid kiriku hoolde. Sakramendid on kiriku omad kahes mõttes. Nad tulevad kiriku läbi, sest neid toimetab kirik, kes ise on Kristuse tegevuse sakrament. Nad on kiriku jaoks, sest nad ehitavad üles kirikut. Punkt 227. Mis on sakramentaalne pitser? See on vaimulik pitseri märk, mille inimene saab ristimise, kinnitamise ja vaimuliku seisuse sakramentide läbi. See on Jumala kaitsel olemise tõotus ja tagatis. Selle pitseri läbi kujundatakse kristlane Kristuse sarnaseks. Ta hakkab mitmel viisil osalema tema preestriametis ning võtma erinevate seisuste ja ülesannete kohaselt omaks tema rolli kirikus. Nõnda on ta pühitsetud kummardama Jumalat ja teenima kirikut. Kuna selline pitser on kustutamatu, siis saab sakramente, mis selle hinge jätavad, vastu võtta ainult üks kord elus. Punkt 228. Mis seos on sakramentidel usuga? Sakramentid mitte ainult ei eelda usku, vaid ka toidavad, tugevdavad ja väljendavad seda oma sõnastuse ja rituaalsete elementidega. Sakramente pühitsedes tunnistab kirik apostlite usku. See seletab, kus tuleb vana ütlus palve ja usu ühtsuse kohta. Lex orandi, lex credendi. See tähendab, kuidas kirik palvetab, nõnda ta usub. Punkt 229. Miks toimivad sakramendid tõhusalt? Sakramendid toimivad ex opere operato. Selle tõsiasja alusel, et sakramentaalne tegu tehti, sest Kristus ise toimib neis ja vahendab nendes tähistatavat tarmu. Sakramendi tõhusus ei sõltu ametikandja isiku pühadusest, küll aga vastuvõtja valmidusest seda vastu võtta. Punkt 230. Mis põhjusel on sakramendid pääsemiseks hädavajalikud? Isegi kui kõiki sakramente ei saa anda kõigile usklikele, on Kristusesse uskujaile sakramendid pääsemiseks hädavajalikud, sest nende läbi jõuab kohale sakramentaalne arm, pattude andeks andmine, Jumala lapseks võtmine ning Kristuse sarnaseks ja kiriku liikmeks saamine. Püha vaim tervendab ja muudab neid, kes sakramente vastu võtavad. Punkt 231. Mis on sakramentaalne arm? Sakramentaalne arm on püha vaimu arm, mida jagab Kristus ja mis on igale sakramendile eriomane. See arm aitab usklike nende teekonnal pühaduse poole, nii et see läbi kasvab ka kogu kiriku armastus ja usu tunnistamine maailma ees. Punkt 232. Milline on seos sakramentide ja igavese elu vahel? Sakramente pühitsedes, oodates õndsa lootuse täitumist ning suure Jumala ja meie päästja Jeesuse Kristuse kirkuse ilmumist, saab kirik juba praegu eelmaitse igavesest elust. Teine peatükk.
Paasa müsteerium kirikusakramentides. Kirikuliturgia pühitsemine. Kes pühitseb liturgiat? Punkt 233. Kes pühitseb liturgiat? Liturgiast võtab osa kogu Kristus, Kristus tootus, nii pea kui ihu. Kristus kui ülempreester pühitseb liturgiat koos oma ihuga, kirikuga, nii taevas kui ka maa peal. Punkt 234. Kes pühitsevad liturgiat taevas? Taevast liturgiat pühitsevad inglid, Vana ja Uue Testamendi pühakud, eelkõige Jumala Ema, apostlid, märtrid koos suure rahvahulgaga, keda ükski ei suutnud loendada kõigist hõimudest ja suguharudest ja rahvastest ja keeltest, ilmutuse 7.9. Ka meie osaleme selles igaveses liturgias, kui pühitseme sakramentides oma päästmise saladust. Punkt 235. Kuidas pühitseb kirik liturgiat siin maailmas? Kirik pühitseb siin maailmas liturgiat kui preesterlik rahvas, kellest igaüks toimib omas rollis püha vaimu ühtsuses. Ristitud inimesed toovad iseendid vaimulikuks ohvriänniks. Pühitsetud vaimulikud toimivad vastavalt oma vaimuliku seisuse astmele, mille nad on saanud kõigi kirikuliikmete teenimiseks. Piiskopid ja preestrid toimivad Kristuse kui peaisikus. Kuidas pühitsetakse liturgiat? Punkt 236. Kuidas pühitsetakse liturgiat? Liturgia pühitsemine on läbi põimitud märkidest ja sümbolitest, mille tähendus toetub Jumala loomistööle ja inimkultuurile, saab selgemaks Vana Testamendi sündmustes ning täiel määral ilmseks Kristuse isikus ja tegudes. Punkt 237. Kust on pärit sakramentaalsed märgid? Mõned tulevad loodud asjade seast. Valgus, vesi, tuli, leib, vein, õli. Teised inimeste kooselust, pesemine, salvimine, leivamurdmine või vana lepingu päästmisloost. Paasariitused, ohvritalitused, käte peale panemine, pühitsemine. Need märgid, millest mõned on normi andvad ja muutmatud, võttis Kristus üle ning tegi nendest oma päästva ja pühitseva tegevuse kandjad. Punkt 238. Mis seob sakramentide pühitsemisel tegevusi ja sõnu? Tegevused ja sõnad on sakramentide pühitsemisel omavahel väga tihedalt seotud. Ehkki sümboolsed toimingud ise on juba omaette keel, on siiski hädavajalik, et rituaalsed sõnad saadaksid neid toiminguid ja annaksid neile elu. Liturgia sõnad ja tegevused on lahutamatud, kuna nad on tähenduslikud märgid ning kuna nad teevad teoks selle, mida nad tähistavad. Punkt 239. Mille järgi võib otsustada, et laulu ja muusikat on liturgias kasutatud õigesti? Kuna laul ja muusika on tihedalt seotud liturgilise tegevusega, peavad nad vastama järgmistele kriteeriumidele. Nende eelistatavalt pühakirjast ja liturgilistest allikatest pärinevad tekstid peavad vastama katoliiklikule doktriinile. Nad peavad olema kaunis palveväljendus. Muusika tase peab olema kõrge. Laul ja muusika peavad julgustama kogudust liturgiast osa võtma. Nad peavad väljendama Jumala rahva kultuurilist rikkust ning talituse pühaliku ja piduliku iseloomu. Kes laulab, palvetab kahekordselt.
Püha Augustiinus. Punkt 240. Mis on pühapiltide ja pühakujude mõte? Kristuse kujutis on kõrgeim liturgiline ikoon, mida võib ette kujutada. Ka Maaria ja pühakute kujutised märgivad Kristust, keda nendes austatakse. Nad kuulutavad sama rõõmusõnumit, mida teeb Piibel sõnadega, ja nad aitavad meid äratada ning toita meie usku. Millal pühitsetakse liturgiat? Punkt 241. Mis on liturgilise ajaarvestuse kese? Liturgilise ajaarvestuse kese on pühapäev, kogu kirikuaasta alus ja tuum. Pühapäev saab oma kõrgpunkti ülestõusmispühas, pühade pühas. Punkt 242. Mis on liturgilise aasta roll? Liturgilise aasta jooksul pühitseb kirik Kristuse saladust tervikuna, lihaks saamisest aulise taastulemiseni. Seatud päevadel austab kirik erilise armastusega pühimat Jumala sünnitajat Maariat, Jumala ema. Samuti mälestab kirik pühakuid, kes pühendasid oma elu ja kannatused Kristusele ning elavad nüüd koos temaga kirkuses. Punkt 243. Mis on tunnipalve? Tunnipalve on kiriku avalik ja ühine palve, mida Kristus palvetab üheskoos oma ihu kirikuga. Kristuse saladus, mida me pühitseme Euharistias, teeb tunnipalves pühaks ja muudab teiseks kogu päeva. Tunnipalve koosneb peamiselt psalmidest, muudest kirjakohtadest ning kirikuisade ja vaimulike õpetajate tekstidest. Kus pühitsetakse liturgiat? Punkt 244. Kas kirikul on vaja paika, et liturgiat pühitseda? Jumala kummardamine tõese vaimus, Johannese 4.24, uue lepingu ajastul pole kindlalt seotud ühegi paigaga, sest Jumala tõeline tempel on Kristus. Tema läbi saab kristlastest ja kogu kirikust püha vaimu toimel elava Jumala koda. Siiski vajab Jumala rahvas oma maises elus paiku, kuhu kogudus saaks kokku tulla liturgiat pühitsema. Punkt 245. Mis on sakraalhoone? See on Jumala koda, nii hästi kõnealuses paikkonnas elava kiriku kui ka taevase Jerusalemma sümbol. Eelkõige on see palvetamise paik, milles kirik pühitseb Euharistiat ja kummardab Kristust, kes on tõeliselt kohal olev kiriku tabernaaklis. Punkt 246. Mis kohad on sakraalhoones erilise tähtsusega? Need on altar, tabernaakel, sakramendi hoiupaik, püha kriisami ja teiste pühade õlide säilituspaik, piiskopi tool, kateeder või preestri tool, ambo, pult, ristimisvaagen ja pihitool. Liturgia mitmekesisus, müsteeriumi ühtsus. Punkt 247. Miks pühitseb kirik Kristuse üht müsteeriumi mitme liturgilise traditsiooni järgi? Kristuse müsteeriumi põhjatud rikkust ei suudaks üks ainus liturgiline traditsioon ammendada. Eri rahvad ja kultuurid on leidnud seepärast algusest peale sellele rikkusele eri väljendusvorme, mis on imeliselt erisugused ja üksteist täiendavad. Punkt 248.
Mille alusel säilib mitmekesisuse juures ühtsus? Ühtsuse tagab ustavus apostellikule pärimusele, see tähendab apostlitelt päritud usu ja sakramentide osadusele. Selle osaduse tunnuseks ja tagatiseks on apostellik järjepidevus. Kirik on katoliiklik, üleüldine. Seepärast suudab ta oma ühtsusse lõimida kõik tõelised kultuuririkkused. Punkt 249. Kas liturgias püsib kõik muutumatuna? Liturgias, eriti sakramentide osas, on muutumatuid koostisosi, mis on sellised oma jumaliku päritolu poolest. Kirik on nende ustav hoidja. Samas on olemas ka liturgia koostisosi, mida kirikul on meelevald ja mõnikord kohus kohandada eri rahvaste kultuuridele vastavaks.